Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Januarir 21 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Organizations of Islamic Cooperation, OIC torfóttun usolaf takkar manúicoré Rohingya ókkol loiyóre dola óibolla adde Rohingya ókkolor hálotoré tazarot goríbolla buli manúic di feçáibo de yíanoré zana giyé. Malaysiar Foreign Minister Datuk Seri Anifah Aman hoóde ibáye hoóde OICr contact group ibáre di feçá zaibo de Rohingya ókkolor hálotoré tazarot goríbolla. Ibá óiye de bicí Rohingya ókkolor dháke tákibo de héndilla uggúa group buli hoiyóre hoór. Yarbaade ibát ASEANor torfóttun membar ókkol becá-becí dháke óiyoré tákibo de yíanoré zana giyé. Januarir 19 taríkor news, The Star Online. Indonesiar uggúa NGO PKPU hoóde ibár torfóttun Mongdha de Butidongolla diyan iskul modot goijjé, aró oinno zedún jinis lage edúnoré modot goijjé de ibár uggúa mojlis Aikkafor mazé Januarir 21 taríkor mazé goijjé. Gorí baade ibár iskul edin yíanoré Myanmar governmentoré gosái diyé de yíanoré zana giyé. 2012 lóti hodún Rohingyar madrasa, mosjid ókkol bon gorí rakí baade Myanmar midiyar torfóttun kessú mosjid ókkolot nomás foredde héndilla vidiyo ókkol goríyoré sára duniyaré zanaibálla kucíc gorédde yíanoré zana giyé. Amerikar ekkán mochúr online newspaper ziyánor nam Banner News, yíane Bormáttu de aiccé de duk faiyóre, toziya faiyóre de aiccé de Rohingya musolman ókkolottún 54 zonottún interview goijjé de héçe tin zonor fisé ekzone Rohingya ókkoloré rape goijjé de yíanolla buli de aiccé buli hoiyóre juab diyé buli hoiyóre Amerikar Banner Newsor torfóttun ekkán elannama niyalai diyé. Butidongor Mongjitong Okzu Soufarang hoóde zaga yíanor mazé military ókkol góliyóre becá-becí Rohingya ókkoloré zulum goijjé. Círa Ójjoromoré bon goríyoré ibár fuzzíyendoré yó bon goijjé de yíanoré zana giyé. Yarbaade Januarir 19 taríkor mazé fothu marer buli hoiyóre military adde Nejasong ókkol giyé. Zaiyóre fothu marite marite Muhammad Harun, bafor nam Abdul Motolib, honó hosúri sára ibár gósarangoré loi félaiyé de yíanoré zana giyé. Yarbaade Muhammad Harun hoóde ibáye Ójjoromor Tawengkeng zibá ehón toitar uore raikké, ibáre loi zaiyóre gósarang saik goijjé de ottót mazé ibár gósarangor mazé honó ekkán hosúri nái, ibáye honó ekkán hosúri nái de yíano zana giyé. Yarbaade Nejasong ókkole hoóde goto bosór fothu maijjé de ibár síl nái buli hoiyóre hosúri diyé, kintu tazarot gorí saádde síl ó asé, sílot mazé tarík nái buli hoiyóre e gorif manúic ibáttun 50,000 thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Mongdur doine Ngalung Uzi thanattún Asura Anabaing ókkol zaiyóre Rohingya ókkoloré bon gorí raikké de but ókkol no marilé yó laisenor thiañ diya foribó buli hoiyóre zana diyé buli hoiyóre hoór. Januarir 20 taríkor mazé Mongdur doine Chowpendu, Timbauki, Chingkali, Inding, Towinchong, inot mazé Rohingya ókkolor buthoré no mari buagara rakíle yó laisenor thiañ ekkán buthor fisé 44,000 thiañ dóri diya foribó buli hoiyóre zanai der. Októboror 9 taríkor baade Rohingya ókkolor honó ekkán but masaibólla zaito no de de yíanoré zana giyé. Yarbaade yó but fanir uore tákile yó tuáñrattún laisenor boi ibá súra foribó buli hoiyóre hoór. Ehón Chowpendu hoóde cítor ikkár yíanor mazé 45án but asé. Kullung hoóde zaga yíanor mazé 29án but asé, Cílhalit mazé 18án but, Andainor mazé 43án but asé, Bosórar mazé 22án but asé. E but inottún ekkánor fisé 44,000 thiañ dóri diya foribó buli hoiyóre hoór. Yarbaade ehón honó ekkán Rohingyar but baáre neilto no der, neilto no di baade yó laisenor bouk inoré bola zuri luwa baibolla kucíc gorér buli hoiyóre farattún zanai der. Januarir 20 taríkor mazé Cáh Bazar hoóde zaga yíanor mazé Moddelor 566 nombor tharangottún 20 zon foijjonto military zaiyóre maincór kura añc ókkol dóriyoré loi giyé. Yarbaade murar uore mosjid ziyán asé yíanoré saik goijjé. Saik gorí baade mosjid yíanor dháke ekkán Zokoriya, bafor nam Muhammod hoóde ibár gór asé. Ibár gór adde bíçare kuri kuriyoré military saik goijjé de yíanoré zana giyé. Kintu manúic ókkoloré kessú no goré buli hoiyóre hoór. Januarir 19 tarikor mazé Butidongor Dabrucong hoóde zaga híyanor mazé Ruáingga ókkole raitta farat mazé batti marer buli hoiyóre hosúri der. Zodi héndilla batti maredde óito gile hóraf manúic asé buli hoiyóre añára fara sai gorim buli hoiyóre Thairungottún hoiyé buli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Yar baade militari ókkol farat mazé goríle kuñir mate de hétolla buli kuñir ókkolore gosái dibolla buli odhar goijjé buli hoiyóre farilla ókkole hóbor hoór. Mongdur uttoror Ruáingga Dong hoóde zaga híyanor mazé Abdul Cukkur, bafor nam Kalamiya, 93 bosóror mazé januarir 20 tarikor mazé mogorifor baade entekal óiye de yíanoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá eggúa burá biyaram loiyóre entekal óiye de yíanoré zana der. 21 tarikor din dinor 10 baze jonaza óibo de yíanoré zana giyé. Yar baade hár eggúa Ruáinggare duar aros gorér. Mongdur doine Cítorikká hoóde zaga híyanor mazé Óucoromu loi adde Óucoromu sáñti eggúa miliyóre eggúa rari beçiyain manúic, zibár nam Dolu, bafor nam Nazir Husen, ibár gór beçáre Bangladecót giyé buli hoiyóre nizor fuainzóre beçattú neelai di ekkán zobinoré ar eggúa maincóre 3 lak thiañ diyóre bisiyóre hái felaiyé de yíanoré zana giyé. Zibá Cítorikkár Zadifarar Abu Kossidik hoóde ibáye 3 lak thiañ diyóre ibár bíçagán loiyóre ibár fuainzóre górbari sára banai felaiyé buli hoiyóre zanai der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.